the mighty. While the mighty God we serve. The angels bow. The angels bow before to worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow. The angels bow before to worship and adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God. Baba wethu. What a mighty, what a mighty Father. The angels bow. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah ngivuselelwe. Angibingelele libandla lapha kuNkulunkulu namhlanje ebusuku egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Bingelele uthathu benizulu. Bingelele mkhulu nagogo. Bingelele abafundisi bonke labakhona. Bingelele umamfundisi, ngibingelele tinsizwa. Bingelele tintombi Sunday school. Ngicela sithishayele intandla egameni likaJesu. Cela shayeleni babe uNkulunkulu tandla egameni likaJesu. Jesus, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hawuli Ngizwa wehlukile. wehlukile, awulinganiswa. Baba wehlukile. Baba wehlukile. Siphathe khona lapho bazalwane. Siphathe lapho uNkulunkulu. Uma ubambe kahle, every cord is connected to the Father. Yonke inhliziyo inamathele kumnikazi. Wonke umoya ufuna mnikazi wawo. Kunaloko nje sesihamba sesibuyele emakhaya futhi wehlukile. Akafanani nabanye boNkulunkulu. Ngiyacela bazalwane kafishane kakhulu sithole lababa uNkulunkulu izenzo chapter number 17. Sifundzeni verse 23. Sifundzeni verse 24. Egameni lenkosi yethu Jesu ngishumayele sibe sesiyahlukana. Wakamakhathi usibongo ngiyambonga Jesu lo wangisindzisa. Ngabe sengiyativumela ngemlomo wami ukuthi ngisindisiwe. Ngiyakholwa ke inkosi uJesu ngiphendukile. Ngiyamthanda kakhulu Baba uNkulunkulu. Ngangasinje bonga ukuthi ngalelinye lemalanga indvodza yema phambi kwami yashumayela livi lababa uNkulunkulu. Ngabe sengiyatikhethela ukuthi Nkosi ngifuna wena. Amen. Sukela ngalelo langa. Ngakhona kuhlukanisa lokuhle kulokubi. Sukela ngalelo langa ngaweve mandla uNkulunkulu angiphusha. Sukela ngalelo langa ngamati uNkulunkulu. Mayibonge Inkosi. Kungumusa kuma phambi kwami, phambi kwenu. Bonga uNkulunkulu. Mayibonge Inkosi. Bonga kholwa. Kafishane kakhulu lalitholile, ngicela sifundzele Zenzo chapter number 17, sifundzele verse 23 na verse 24, mabili emavesi, sibe sesiyahamba egameni likaJesu. Ngobe ngitsite ngisahambahamba kuleli dolobha lenu, ngibuka letindzawo lenikhontela kuto, ngakhandza leliladi lelibhaliwe kutsi, kuNkulunkulu longatiwa. Ngako-ke loko lenikhonta ningakwati, ngiko-ke loku lengikushumayela kini. Lo Nkulunkulu lowenta yonke indalo yemkhatsi, nguNkulunkulu welizulu nemhlaba. Akahlali emathempelini lakhiwa ngetandla tebantfu. Siyacela sibusise egameni likaJesu, sisi. Ngiphilile Babe, livi lakho linamandla, Nkulunkulu ophilako. Egameni laJesu Kristu waseNazaretha siyabonga, Nkulunkulu onamandla. Nanamuhla, Nkosi, selehlele kithi, selifundziwe, Nkulunkulu ophilako. Inceku yakho, Nkosi, itawushumayela, Nkosi, egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu ophilako, etinhlitiyweni tetfu dala, Nkosi, umhlabathi lovundzile, Nkulunkulu ophilako, kute kutsi, Nkosi, imbewu yezwi lakho ihlanyeleke, Nkulunkulu onamandla. Ithi inceku yakho uma ikhuluma, Nkulunkulu onamandla, bese sesiyalalela, siyakhona kuthobela konke lositshela kona, Nkulunkulu ophilako, siku-aplaye etimpilweni tetfu. Nkulunkulu ophilako, thululela emava akhe kuphila tindzebeni temlomo wakhe, egameni nasengatini yaJesu Kristu waseNazaretha siyakubonga, Nkosi, amen. Haleluya, amen. Siyabonga kakhulu umfundisi babetiso inkonzo yabantu labasha ukuthi nathi sikhona. Siyabingelela bosingaye egameni likaJesu, amen. Siyabonga bazalwane, inkonzo lemnandzi kakhulu. We've been revived, sivuselelekile kakhulu. Sibonga Babe uNkulunkulu ngani. Sesihamba sibuyele emakhaya, sithola live lenkosi la. LiBhayibheli lithi ngiPaula uyahamba endzaweni yase-Athens. Bantfu base-Athens bantfu laba bebatsandza kukhonza. Bantfu laba bebashisekela kwenta intfo yabo mbamba. Bantfu labasha, sitosho kutsi lo Nkulunkulu lo lenimbonako kulendzawo, uNkulunkulu lophilako. Lo Nkulunkulu lesime ngaye la, lo maybe kungabonakala njengelive lase-Athens lelithi liBhayibheli emadvodza ahamba, athi asahamba aguquka, abuka, alibona liladi, alibona li-altare. But kunye lokhu lekwenta amadvodza abe apheya i-attention kuleli ladi, umbhalo lobhaliwe kuleli ladi kuthi bona baphakathi ebandleni bayakhonza, but nawe emagama labhaliwe ukuthi bakhonta uNkulunkulu labangamati, bakhonta uNkulunkulu labangamkonzi. Emadvodza abese aphenya i-attention, athi bekutawuba lula ukuthi sidlule, but akundluleki, siyangena nakule ndzawo. Ningenelani madvodza? Kutochaza lo Nkulunkulu lolodunyiswa kule ndzawo kodwa angatiwa. Sitosho bantu labasha ukuthi lo Nkulunkulu ningahle nine ningamati, ningahle nimdumise ngobe nimbone kumkhulu Mthiyane, ningahle nimbabata ngenxa yebatali benu, but sebakhona bafundisi kumchaza lo Nkulunkulu leningamati, sebakhona kumembula lo Nkulunkulu leningamati. Sinobhala-ke encwadzini yateKronike chapter number 2 verse 7, uma ngaphosisi, uthi lo mbhali, one day uNkulunkulu ufuna kwenta lokusha. Uyakhuluma kuSolomoni, uthi, "Solomoni, ngifuna kwenta lokhu lengakuthembisa baba wakho Davide." Ngoba uma ufundza chapter number 1 uthi babe uNkulunkulu yeSolomoni njengoba ngifuna kuba kumsebenzi lomkhulu cela noma ngayini ngiyakwentela. Silobhalako Solomoni wabe sewuyacela kuthi Nkosi ngenxa yalesishaba sakho mane ungiphe kuhlakanipha ngoba uma ngiyoba nginekuhlakanipha ngiyawuholela ibandla ngekukonza. SiNkulunkulu ucele into lebekade ngayicabangi. Bengithi utawucela ingcebo noma ucele kuhlakanipha kudlula lamanye amakhosi. But wacela into leyinemandla lefaka bantwana bami ekhathi ngilokupha lokudlulele. Wena qhubeka nemsebenzi lengubeke kuwe. Olobhalako Solomoni waniketwa umsebenzi ukuthi akakhe lithembele. Kanti yini indzaba Solomoni kwakhiwa lithempeli? Kungoba ekuqaleni babe uNkulunkulu before adala konke wakha lithempeli. Walakha ezulwini. Ini indzaba babe ulakhe kungoba ngifuna kudala umuntu. Into ebalulekile kimi kutawuhamba umuntu one phambi kwami but lithempeli liyindzawo la umuntu uma sonile khona atogijimela kulo afike athole livi bese uyahlengeka kwangathi bengingasho ngithi nente kahle kubalekela endlini yenkosi ngoba nabangena phakathi bayahlengwa livi laNkulunkulu bayalungisiswa livi laNkulunkulu. Kwani ukuthi uyaqala Solomoni uyakha wena thembeli laNkulunkulu bamba Solomoni mncane njengoba ngibe enkonzweni yabantu abasha kwangathi boSolomoni balesikhathi Davide mdzala kodwa Solomoni mncane. Solomoni uyazindla ukuthi ngidawenda njani uma libandla selikhula dawenda njani uma sekufika kumatima. Chapter number 7 usilobhalako Solomoni walala. Wathi uma alala phakathi nebusuku uNkulunkulu wehla wafika kuSolomoni. Wathi Solomoni ngiyakubona uyazindla. But lona kuzindlako kusemandleni ami. Njengoba udideke ngalibandla kufuna mine wena kukudzingi wena. Ngale njani Nkosi? Silobhalako SiNkulunkulu uma kutawufika sikhathi Solomoni ngivale emazulu ukuthi imvula ingani ngidedele isikhonyane kuba sidle ngidedele sifo kuba sibabulale kunebantu lengibafunako lekumele ungilungisele bona phakathi ethempelini kanti yini indzaba kube nale nkonzo ngobe babe wakha bakhe Sikolobhalako siNkulunkulu uma abantu bami ngoba singaba sonke endlini but akusibo bonke baNkulunkulu singaba abantu bami kwangathi ungaba kule ndzawo uthi Nkosi mangimane ngisale ngiba wakho ngoba uma uba wakhe tindleko tekuphila kwakho tiba kuye impilo yakho inakekela nguye kuthi udlile noma ukahle unaka nguye uma singena ngalesine sithi lesikhonzi kunendvodza lekuthiwa nguNowa. Nowa fumana umusa kuNkulunkulu. Akusibo bonke labathola umusa ngaphandle kwabakhe. Lolobhala kufuna labo abalahlekile, abadukile. UNkulunkulu uma abantu makutawufika isikhathi ngivala imvula hlaba njengoba wonakele kangaka uNkulunkulu uvalile dedele tife emhlabeni dedele yonke into iyaphakama but kunehlobo lelidingekako uthi uma abantu bami lababitwa ngeligama lami bonke abantu bami but kulala bahlukile lababitwa ngelibito lami hayi bangagqoka fana bangashumayela fana but kulala babitwa ngelibito lami. Oh my God my God thuma abantu bami lababitwa ngelibito lami bakhuleke bathi uma bakhuleka babe sebayafuna ngoba ibandla lonke liyakhuleka but akusibo bonke labafunako uthi abakhuleka kodwa babe bafuna bantwana bangasikati kukhephu kodwa sitomfuna yena longabonwa sizothi kuwe we lay our life we lay our lives. Kwangathi bengathi kule nkonzo ngathi ngifuna wena baba. Impilo yami yonke ifuna wena. Uthi hey we Jesu, hey we baba impilo yami ifuna wena. Suma abantu bami ababitwa ngelibito lami bafune buso bami. One day Davide uthi kunendzawo lana engithatha ithemba lami ngiliphakamisela khona. Semehlamini waphakamise etintsabeni lapho lisito lami livela khona. Yini indzaba Davide ngifuna uNkulunkulu? Eyiwe Jesu. Eyiwe Jesu. Impilo yami yonke ifuna wena. Impilo yami ifuna wena. Impilo yami yonke ifuna wena. Mabantu bami bakhuleke basithobe bafunde ubuso bami. Singiyawuva ngisezulwini. Thethelele sive sabo. Philise live labo. Bazalwane kunebantu abahlukile. Lana esifundza khona. Bhalwe eBhayibheli. Simadoda ayahamba. Abona indzawo. Athi bayakhonza kodwa baqonzi. Ngoba siphila esikhathini lapho bonke abantu baphosa bonkulunkulu babo khona. Kodwa la kwakhiwa iyuti leyewuthi noma ihamba ithi ngiyamati lona engihleli kuye, ngiyamati lona engimkhonzako, ngiyamati, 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 ngiyamati. Silolophalako, silophalako. Asibonga sikancane ewe Jesu impilo yami yonke ifuna wena wedwa ifuna wena. Hallelujah. Ewe Jesu impilo yami yonke ifuna wena wedwa ifuna wena. Hallelujah. Uthi lo mbhali ngiyanibona madoda niyadumisa, ngiyanibona madoda niyakhonza, but njengoba ningibona mina ngiyiproduct yalo nkulunkulu enimbhalile kuthi unkulunkulu eningamati, ngiyiproduct yalo nkulunkulu eningamati. Uthi njengoba ningibona nje ngangisakhe imithetho, ngafunza esikolweni lesiphakeme semagamelini, ngangineticu tonke tekubulala, but ngenxa yalo nkulunkulu eningamati manje sengishumayela livangeli lalo nkulunkulu eningamati. Kubita kumati, kubita kumunderstanda, kubita kumconza kuthi akafani nalabanye bonkulunkulu. Uthi njengoba ningibona ngihamba ngashajwa ngumbani, ngahlala emalanga lamathathu ngabona, kanti lo nkulunkulu eningamati wangivula emehlo, ngime nje ngishumayela yena, shumayela yena, dumisa yena lo nkulunkulu eningamati. Kwangathi besingaveta nkulunkulu lewatiwako lapho libandla selivete bonkulunkulu babo, but uphume kule nkonzo uthi angihambi ngedwa, ngihamba nankulunkulu onemandla, ngihamba nankulunkulu ovula timpumputhe emehlo, ngihamba nankulunkulu ondlala emafu njengengubo, ngihamba nankulunkulu lovula emazulu ehlisa imvula. Unkulunkulu ngimdala wetinsuku, bayethe igama lakhe, wehlukile akalinganiswa. Tokuncenga namhlanje ukuthi mbona ehlukile, bona uNkulunkulu, understand ukuthi indoda yokufunwa. Uyabhala Isaiah 55, si Isaiah, funeni uJehova, funeni asesedude, mbiteni asatholakala. Makhona lomuba kayishiye indlela yakhe abiyele uNkulunkulu ophilako. Lo nkulunkulu esikhuluma ngaye ngulo wena lonemoya lophefumulako ngaye, ngulo nkulunkulu lewondla tihlahla, nkulunkulu lewehlisa lana ehlisele labo. It's the same God. Nguye lo nkulunkulu. Nguye lo lothi wena noma ungona ngakubulali. Abe nethemba lokuthi utawuphenduka. Nguye lo nkulunkulu. Simpostoli Paul. Lo nkulunkulu engingamati ngime ngaye. Baphi kulesikhathi lesikuso? Laba yakuthi lona engingamati ngilothile lesikhonza yena. Lona engingakambonanga ngilothile lesihamba naye. Lo nkulunkulu longakaveli ngilothile silinze yena. Ngoba bonke abantu bafuna imali. Bonke abantu bafuna igama kodwa baphi lababitwa ngegama lakhe labayawuhluka bathi thina sifuna yena. Thina silangatelela yena. Phuma kule nkonzo. Uthi kade ngidlula. Kade ngifuna. Kade ngiphunza kodwa ngamthola. Ngamthola isikhathi sesiphelile. Ngamthola nelithemba selingasekho but ngamfumana. Kade ngizula ngihamba ngifuna lo Jesu. Thank you Jesus. Mina kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu. Bazalwane mina kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu. Mina kade ngihamba ngizula ngifuna lo Jesu. Thank you, Jesus. uNkulunkulu ekhuluma ngaye. uNkulunkulu loveta ilanga ezulwini ehlisele bonke abantu emhlabeni angabi nenzaba ukuthi wendeni angakubhaleli emaqala kodwa kulethele kukhanya angafana esikole lothi uma ungakabhadala jubidesi lo nkulunkulu lesikhuluma ngaye uNkulunkulu lovula emazulu avulele imvula ukuthi yehle yehlele emhlabeni itothambisa konke lokusemhlabeni longanandzaba ukuthi lokhu lokusemhlabeni kuyamkhonda noma kumkhonda uNkulunkulu losilobhalako uma nihlala kimi nemavi ami ahlala kimi niyawuba ngingabatshela tintfo kimi tenteke ngingunkulunkulu osezulwini nkulunkulu lothi ngiyafuna kusindzisa nekuphephisa lokulahlekile nkulunkulu obhale ngaye deuteronomi athi lo nkulunkulu ungafika akafanani nebatali bethu laba ba-strictly but yena uyabeka i-choice uyabeka i-choice athi ngibeka kufa nekuphila kuthi khetha lo nkulunkulu esikhuluma ngaye nkulunkulu obhala ngaye johane athi ekugcineni kwako konke uyawuma phambi kwesihlalo sebukhosi athi ngakuniketa intfo bonke lembanikile ngobe lona loyo kunento laniketwe yona langeke wamukwa muntu sikhathi everyone is given time sikhathi sekumkhetha lo nkulunkulu kuthi ngiyamfuna unkulunkulu ophilako funa lolo walekelela labanye nama ngisite. Funa lona usita labanye nama ngilekelele. Lalela. Seyinceka baba uNkulunkulu. Abrahama wahamba phambi kwaNkulunkulu. Akaneliqala. Akahambanga ngemandla akhe. Akahambanga ngoba khona. Akahambanga ngoba hlakaniphile. Akahambanga ngoba hlukile kunalabanye. But kunendvodza lebekayilandzela. Setinyathelweni takhe kuyanyathela. Ngakho lobhala kathi sinemandla okukwenta konke ngaye. Yena yedwa losiqinisayo. Nangu umluleki lomangalisayo. Nangu umlekeleli wokuphila lokunaphakade. Introduce uNkulunkulu ophilayo. Lapho umhlaba sowubeke koNkulunkulu bawo. NeliGibhithe like lambeka uNkulunkulu walo. Waveta tinyoka kodwa Moses wabeka wakhe. Lobhala koNkulunkulu wadla. Mina ngiyathi mntwanami ukuthi ufuna kuzamela umndeni wakho. Mina ngiyathi ukuthi nempilo yakho ehlanganisa. But bonke yini wahluka kulelive. Ngoba live lifuna konke lokufana nawo. But ngoba wena wakhe ufune lokuhlukile. Simina ngifuna uNkulunkulu. Labanye babela abanye bashona le ube wena ushona le uwedwa. Bathi ngathi sawusathatha nyani kahle. Uthi kunendvodza lengiyifunako. Yebo. Nendvodza lengiyifunako. Nendvodza leyatholwa nguJosefa. Fati kaPotifaro. Athi kumane kube kanye Joseph. Wala Joseph. Sungibona kunje kunento lelifunayo. Funa uNkulunkulu. Angeke ngone kuwe. Phindze ngone nasenkosini yami. Phindze ngone nakuNkulunkulu ngoba ngifuna ngoba iliso lakhe libone kusithekela. Umuntu loNkulunkulu umuntu amusha ngeke wakhuzwa. Muna loNkulunkulu umuntu amusha hamba kwangathi intombazane ihamba kahle kanti kunendvodza sitobhalako wena usibani endleleni yami wena ukhanya empilweni yami kunaNkulunkulu ophilako kunaNkulunkulu odala tintfo tenteke kunaNkulunkulu lebathi nengqondo yakhe ayisathathanyani kahle kodwa kungafika yena ubisela tintfo ngesigaba sakhona introduce uNkulunkulu onemandla sesihamba sibele emakhaya cela sisukumele sitothandaza kamthola Siyathandaza bazalwane egameni likaJesu. Inkosi lenemandla seyikhona phakathi kwethu. Itawenta umsebenzi lophelele nemsebenzi lotidzingo tetimpilo tethu. Haleluya. Amen. Livi laNkulunkulu lithi uma Pawulu efika wathola baxakekile. Ngoba bazalwane kukhona kwentelwe umuntu lasaphelele lithemba. Kukholwa kwentelwe umuntu laseshayekile empilweni. Umuntu uthi into imhambela kahle. Angeke akhoze bazalwane. Haleluya. Uma ulandzelela kahle uNkulunkulu nakakhuluma naMoses ukuthi ayawukhulula libandla lakhe kwalikhululiswa ukuthi walibona ligwedla ngatime kukhondela ngoba kwakumiswa lokhu kukhondwe kumiswe lokhu kukhondwe kumiswe lokhu kukhondwe. Wase uthi uNkulunkulu hamba utshele Faro. Umtshela release abantu bami bayekele baphume. Bayomkhona. Thina bazalwane sikasingakatalelwanga kukhonza. Kodwa inhlupheko yasibitele ekhonzeni. That's why lasifundza khona liBhayibheli sitshela ukuthi wathola Paul kukhona kodwa ngoNkulunkulu labehlukene phakathi kwabo loNkulunkulu uthi kwakune altar ebelilotshwe uNkulunkulu ongathini ngamanye amazwi lesikhathi bakhona bebakhonta into labayibonayo bakhonta bo-ashera babo bababona bakhonta bobhali bababona kodwa kwakune-altare lebelinganakeki kwangathi lalisemsamo kuthi wena sewuhluleke kubo bonke bonkulunkulu ungazama kulo kodwa kude lesikwatiko ngaye laba siyabati laba tikhulu nemakhosi ethu basendele lapha uma sisalutha kubo sihle sibabuka sibuke bona ngoba bona babona uma impendulo ungayitholi kulaba nangu lokukhulunywa ngaye kubhalwe ngaye la kodwa kude nesikwatiko ngaye sibhayibheli Inceku kaNkulunkulu nayifika yathi lo ushumayela yena ke mina lo lona umkhozi ungashunyayelwanga lo laba ninga-instructwa nibakhonze anginengxaki nabo kodwa ninengxaki kulona kutiwa kuye ngoba ushunyayeliwe because izwi thi lungakholwa kanjani ungashunyayezwanga uma simshumayeza simshumayeza lolo ngabonwa simshumayeza lolo ngathini but there is one thing le ingoti ngayo uthi akahlale emathempelini lethu wentandla tebani inga yakhe nje akahlanganiswa lelo lamntomzana uma ungena ukhosela utakuya utshama kutshama awutakhi wena ukuthi ufana naye kodwa nguye lowakha wena ngezwi lakhe ungathi ngiyo ngentisweni lento engaba nenkinga ngayo uthi naba abantu bathi bakhonte bani ngoba kahlali emathempelini lenziwe ngabantu ngendlela utibone ungangakhona akahlali akahlali lapho wena ungacabanga ukuthi baphethe livangeli lesintu no silinyelwa ukuthi akahlali hayi ukuthi asifuni ukudipenda hayi ukuthi asifuni ukutendeka but sinenkinga nje ukuthi nakafika futhi edlule ngoba akahlali haleluya ngiya kulanga akahlali akahlali amathathwa Jesus Christ. It is all. Jesus. Uma siya kuye siya kuye. Whatever comes. But uma siya kuye siya kuye. Uma siya kuye siya esikhalini yepheshu. Ngoba siyi kuye tinto thamba kahle. Siya kuye tinto tisikhahleni. Kodwa mamaza. Nathi yanina nonke nisindwana nikhathele. Athi wozani sesiyafasha siyabuya. Uma siyabuya imizamo yethu isuke iphelile ingasekho. Bese sengibona selithulusi lelifanele kwakhiwa nguye. Bazalwane kusihlwa kufuneka abantu abazoya kuye. Uthi wozani kimi nina lenisindwane nikhathele, uze kuye unjengoba unjalo kodwa ngisho ebusuku kuthi ungalahli lutho uya nalokuye. Sizathu sinye, udinga abantu abangakhiwanga izandla zabantu. Ithamile ngenye ilanga kuyakhonzwa la, ithameli leli bazalwane, kukhonza kusekhonza elulwele lwakho, kukhonza kusekhonza ebuso bakho, kukhonza kusekhonza lunyawo lwakho. Uthi ke yena nakabhona Phawula, uthi akahlali emathempelini enziwe ngabantu. Wacabanga ukuthi sishaya izinto zabantu, but sishaya izinto zezandla zabantu, sifuna izandla zakhe. Athi Davide kuyesabeka kwele tandleni takhe. Haleluya! Athi makaqeda athi, Jehova, mawungabi kude nami, igazi lami lingawela emhlabathini ngikude nawe. Lesihlwa ntambama bazalwane, ngifuna abantu abathi ngiyamdinga lo Thixo ongaziyo. Khuluma ngenye ilanga sikhoza lapha, ngathi emakholwa namhla kasamati lo Nkulunkulu betiswa, emakholwa namhla ukuthi ahlanganisa kangaka, but kodwa wadibana naye uyasanguluka, ungadibana naye into iyashintsha, ungadibana naye indlela iyajika, ungadibana naye uyalunga. Jesus. Oh, sivumelene simthandaze. Hallelujah. Imizamo yami, yabo imizamo, hallelujah, imizamo yami. Yes, Lord Jesus Christ. Oh, yes, our Father. Oh, imizamo yami, imizamo. Jesus Christ. Sisangene esonweni bazalwane, kodwa namhla kunento leprofitha uNkulunkulu ebusuku futhi kuNkulunkulu kuyafikwa. Hayi, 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 hayi. Ungathi ngimzwile ufakazayo athi angizalwanga ngikholwa, pho wayi waba nje imizamo yami yaphela ngase ngiya kuye. Hallelujah. Shaya impilo yami, cela sizothandaza kusihlwa, cela nje ugijima usuke la ukhona khona uze kuwe omdala weyisuku, Hallelujah. umnikazi wenyama yonke. Hey, wavula kuvaliwe, Yebo, Jesus. uJehova wasendulo, athi nguyizolo namhla naphakathi, kuyafikwa kuye. Ungatakhi mntakababa, akahlali, akahlali. Ngiyacela nakhona phakathi kwethu nothi inkosi ngelekelele, nkosi yami, ngisho ngiyacabanga ukuthi ngidawuplana kuplanela kanti sengitamanga yami imizamo, but ngibona ukuthi iyaphela mangifika kuphomse sandla sakho ngothandaza nawe siko egameni nasegazini likaJesu, ngoba kude nomunye uNkulunkulu longasekelwa Kristu Jesu inkosi enamandla. Hayi, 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 hayi. Cela sitawuthandaza, cela sithandaze bazalwane, imizamo Jesu. Hey, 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 hey. Imizamo. Cela sitawuthandaza egameni likaJesu. Hayi bo. Jesus Christ. Hayi, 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 hayi. Uma ngingageja lo muntu lo. Uyabona umhlaba njengoba umkhuluma kabi kangaka ukuthi awumazi. So uyawadinga amadoda anjengaboPawula azokutshela ukuthi ngimi nje isibindi kungenxa yamandla akhe. Umbone kuqinisela kangaka kungenxa yothando lwakhe. Hayi bantu abakethu, esikhathini esiphila kuso uyadingeka uNkulunkulu empilweni yomuntu ukuze amhole amgane. That's why ngiyakubeka sihlobo sami. Gijima usele ngizothandaza nawe. Gijima usele ngizothandaza nawe. Kwenta kokuningi gijima usele ngizothandaza nawe. Yelekelela impilo. Yelekelela impilo yomuntu. Gijima usele ngizothandaza nawe. I want to sing for the last time. But wena gijima, gijima ngizothandaza nawe. Wena gijima. Gijima usekuye. Ayi kuyiwa kuye. Wonderful counselor. Wonderful leader. Moyo ingwane. Heavenly Father, we thank you, Jesus. Ayi Nkosi yami. Athi kwasefesi uye. Anika bonke ama-ministries abakhonza ngawo usenzi but siyaziwa. Jesus Christ of Nazareth. Yes, Lord Jesus Christ. Hey, asitayilishi bazalwane. Asikhempeyinelanga shaya kanje. Kushayela izandla. But siyakuba. Athi nomnye umhlabeleli ngifuni. God bless you my son. Athi mfuni lesemfihlakalweni. Mfune. Atholakala. Siyakuye. Hallelujah. Hayi siyathandaza bazalwane. Jesus. Funa kusithekeni. Ufune into tikubhidanisa, tikumanyanisa, tikwenza ngempilo yakho. Kodwa wena ufune. Uthi lizwa kahle Mose. Utawuhlale. Bathambelele lakhiwa ngezandla zabantu. Ngakhe Mose kusiyo. Ngakhe into yesu. Cela inceku seMose sisondele. Jesus Christ. Jesus. Samuel.